Diwrnod 4. Ynys Môn 1. Taith diwrnod 4. Heddiw, da chi'n mynd i Ynys Môn, dyn Lligwy, Moelfre a safle Penmon. Heddiw byddwch chi'n ymweld ag Ynys Môn am y cyntaf o 2 ddiwrnod ar yr ynys. Yn ystod diwrnod 4, byddwch yn ymweld â dyn Lligwy, capel Lligwy a siambr gladdu Lligwy. Byddwch hefyd yn treulio amser ym Moelfre ac yn ymweld â gorsaf o bad achub cyn gorffen y diwrnod yn ardal Penmon, yn ymweld â cholomendy Penmon, priordy Penmon a ffynon Sanseiriol. Dyn Lligwy L72 Gellir dod o hyd i safleoedd dyn Lligwy 3/4 milltir i'r gogledd o Lanallgo, oddi ar yr A5-25. Wrth y gylchfan ger capel Paradwys, cymerwch yr ail drwad gan gymryd ffordd fach neu drac, gan ddilyn yr arwydd heneb hynafol. Grŵp cytiau dyn Lligwy, capel Lligwy a siambr gladdu Lligwy. I gael mynediad i'r 3 safle, mae angen i chi barcio yn y gylfan hon 3/4 milltir i fyny'r ffordd trac sengl a cherdded trwy'r caeau i ddod o hyd i'r gwahanol safleoedd. Mae panel gwybodaeth yn y gylfan. Mae'r safle hwn yn arbennig oherwydd nifer y gwahanol gyfnodau mewn hanes sy'n cael eu cynrychioli. Capel Lligwy. Mae capel Lligwy trwy'r cae ar y dde o'r gylfan. Cerddwch i safle grŵp cytiau dyn Lligwy. Ewch trwy'r cae gan gadw'r wal ar eich chwith tuag at grŵp cytiau dyn Lligwy. Ewch i fyny'r grisiau. Ewch trwy'r giat ac i fyny tuag at y safle. Cerddwch i mewn i safle grŵp cytiau dyn Lligwy. Pan dach chi'n cyrraedd dyn Lligwy, darllenwch y paneli dehongli yn y safle a chwblhewch y dasg. Pan fyddwch wedi gorffen, dychwelwch ar hyd y llwybr yn ôl i'ch car. Ewch at siambr gladdu Lligwy. Pan dach chi'n cyrraedd yn ôl wrth y ffordd, trowch i'r dde a cherddwch i lawr y ffordd i'r gamfa sy'n arwain at y siambr gladdu. Siambr gladdu Lligwy. Mae siambr gladdu Lligwy i'r chwith, ychydig trwy'r giat ar ochr dde'r ffordd. Gyrwch i Moelfre. Cerddwch yn ôl i'ch car, gyrru yn ôl tuag at y gylchfan a chymryd y trwad gyntaf tuag at Moelfre. Pentref Moelfre. Trowch i'r chwith wrth i chi agosau at y pentref, a chwith eto i mewn i'r maes parcio am ddim, lle mae toileda. Amser cinio.
Mae moelfre yn le da i gael cinio. Mae yna chydig o leoedd i brynu bwyd. Mae'r llwybr hwn yn arwain i lawr at lan y môr. Cerddwch i safle y bad achub. Dilynwch y llwybr a cherdded tuag at ganolfan ymwelwyr, yr RNLI, a gorsaf y bad achub. Hanes y bad achub. Cymerwch amser i ymweld â gorsaf y bad achub a'r ganolfan ymwelwyr. Gwrandewch ar stori o'r Mabinogi. Mae yna nifer o seddi lle gallwch chi eistedd ag edrych i lawr ar fordir Gogledd Cymru a dros nifer o safleoedd cestyll. Gyrwch i Benmon, l 58 Ewch yn ôl i'ch car ac yna gyrru i'r de i lawr yr A5025. Moelfre, pentraeth, Biwmaris. Pan gyrhaeddwch bentref pentraeth, trowch i'r chwith i'r B5119 a dilynwch yr arwyddion i Biwmaris. Biwmaris. Pan gyrhaeddwch ganol y dref, trowch i'r chwith. Gyrwch heibio'r castell y byddwch chi'n ymweld ag ef ar ddiwrnod 8 ac allan o dref tuag at ardal Penmon. Penmon, l58 Trowch i'r dde wrth y gyffordd hon a dilynwch y ffordd gan ddilyn yr arwyddion i Benmon. Priordy Penmon. Parciwch yn y maes parcio bach ychydig heibio Priordy Penmon. Mae'r tri safle yn agos iawn at ei gilydd. Colomendy Penmon. Mae'r golomendy dros y ffordd o'r Priordy. Ffynon San Seiriol. Cerddwch i lawr y llwybr troed i'r ffynon. Penmon ac Ynys Seiriol. Ac yn olaf, gan eich bod mor agos, mae'n werth gyrru i bwynt Penmon i weld y goleudy ac Ynys Seiriol. Mae yna gaffi a allai fod ar agor. Amser mynd adre a gwneud eich gwaith cartref. Ewch yn ôl tuag at Biwmaris ac yna adref. Ar ôl eich diwrnod, mae yna weithgaredd mwy agored i chi ei wneud. Mae'r gweithgaredd hwn yn gofyn i chi ddefnyddio'r hyn rydych wedi ei ddysgu yn ystod y dydd a gallwch ofyn eich tiwtor dosbarth wirio'ch gwaith.